Xewani, i Khalanga Pat Mathebula, muhaxi wa nongonoko Afrika wa Vulavula. I n'wana Rasimati wa Jim wa Xitlhangoma wa Xingiritana wa Xijajana Makunele wa Ndandhazi. Hi ta ka wena Musumbhunuku ku fika Ravuntlhanu hi ntlhanu timinete ku bile awara ya khumembirhi ku fika hafu ku bile awara ya n'we. Laha hi va hi kha hi languta timhaka kusuka ka swa mabindzu, tipolitiki, swa rihanyu, heyi, hinkwaswo leswi u nga tsakelaka ku njhekanjhekisana hi swona. Hi ri i huvo ya minjhekanjhekisano. Na le ka Twitter hi koo at Afrika Munghana, Afrika ya C. Ni ri, hi nguva leyi ya mikitsikitsi ya ku dlawa ka vana na vamanana, a hi tiyisiseni leswaku hi va rhandza tanihi vaxinuna, u teka goza tanihi munhu un'wana na un'wana ku sirhelela loyi u n'wi rhandzaka. Tlhandlakambirhi, timhaka leti ta COVID-19 ti lava ntsena ku va hi landzelela swileriso leswi hi nyikiwaka swoho hi lava nga na vutivi tlhelo varhangeri. Loko ho ka hi nga endli tano, phu, hi laha, na mi tshembisa, COVID-19 yi ta hi heta pfu! Swi nga leswi, a hi tiyisiseni leswaku u na mask loko u ya ka tindhawu ta mani na mani. Khanimamba!